Sinerissap qanittuani 2022-mut aalisagartassat Naalakkersuisunit saqqummiunneqaqqammerput. Taakkulu Sisimiuni aalisartut qanoq isumaqarfigineraat paasiniarparput. Soorunami ukiut siuliit qiviassagaanni oqaatigerusunnarput pisassat appariartormata. Allanittaaq nutaarsiassaateqarluta sisamanngornermi Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Allarluinnarmilli aallarniuteqassaagut. Nukissiorfinnimi pisortaq Kasper Mondrup nutaamik atorfittaarpoq. Kasper Mondrup Nukissiorfinni siorna maajimi pisortanngortoq ukioq nutaamit soraartussanngorpoq. Naalakkersuisut tusagassiuutinut nalunaarummi ualilluinnartoq taamaallapput. Nukissiuuteqarnermut naalakkersuisup oqarnera naapertorlugu tamanna Nuummi novembarip decembarillu akornanni qamittooqattaarnermut attuumassuteqanngilaq. Kasper Mondrupip soraarniuteqarnerminut atatillugu atorfimmik allamik neqeroorfigineqarsimanini eqqaavaa. Nuummi sarfaaruttoorneq pitinnagu soraarniuteqarpoq. Taamaalillunilu tamanna pisumut tassunga attuumassuteqanngilaq. Nukissiorfiit pisortaata Kasper Mondrupip soraarniutini 2022-mi januaarip naaneranit atuutilertussatut tunniuppaa. Nukissiorfinni pisortatut atuuffiup inuttassarsiuunneqarnera ukiumi nutaami saqqummiunneqarumaarpoq. Aalisarneq pillugu ataatsimiititaliarsuup suliaa pillugu aalisartut Ilulissani januaarip 19-ianni isumasioqatigiilerpata Ilulissani aalisartut piniartullu peqatigiiffiannit aallartittatut inuk ataaseq Naalakkersuisunit qaaqquneqarpoq. Tamannali peqatigiiffiup naammagisimaanngilaa. Qanoq ililluta allannguissuugut. Aalisarnermut naalakkersuisup Aqqaluaq B. Egedep taliarsuullu kissaatai aalisartut Ilulissanut aappaagu januaarip 19-ianni ataatsimiigiaqquarai. Qanorli peqataarusuttoqartigigaluarpat? Ilulissani KNAPK-p immikkoortortaqarfianit inuk ataaseq aallartittatut Naalakkersuisunit qaaqquneqarpoq. Tamannali qaaqquneqartut amigaraat. Taakkua ikinnerpaamik pingasoorusupput. Ilulissani aalisartut piniartullu peqatigiiffianinngaanniit isumaqarpugut umiatsiaararsortumik siulersuisunik umiatsianik aallartitanik ilaasoqassasoq, aallasersortunik ilaasoqassasoq, aammalu ilaasortatsinnik ataatsimik minnerpaamik ilaasoqassasoq. Peqatigiiffik amerlanerorusunnertik pillugu Naalakkersuisumut akisussaasumut allagaqarniarlutik oqarput. Aallartitaqarpugut umiatsiaararsortunik aallasersortunillu. Taakkua aamma isumaat tamarmik tusaaneqartariaqaramik. Aalisarneq pillugu ataatsimiititaliarsuup suliani aalisarnermut inatsisissaq pillugu isumaliutissiisummik imalik ukiaq saqqummiummagu oqallittoqaqaaq. Taakkuami siunnersuutigaat Qeqertarsuup Tunuani Uummannami Upernavimmilu qaleralittassat biologit innersuussutaat malillugit ukiuni tullerni oqimaassusilerneqartassasut. Taamaalisoqassappat ullumi pisaasartut affaat sinnerlugit aalisarneqarsinnaajunnaassapput. Tamannalu isumasioqatigiinnermi eqqartugassanut ilaassaaq. Aalisartulli aamma allamik iluaagisaqarput. Isumasioqatigiinnermi ullormik ataatsimik sivisussusilikkami isumaliutissiisut una 375-inik quppernilik sammineqassaaq. Ullormut pilersaarut malillugu aalisarneq pillugu ataatsimiititaliarsuup isumaliutissiissutaani sinerissap qanittuani qaleralinniarneq oqallisaassaqisoq akunnerit marluk iluanni saqqummiunneqarlunilu oqallisigineqassaaq. Qaleralinniaqarfimmi taama annertutigisumik maanngaanniit avannamut isumaqaraluarpugut ulloq ataaseq qalerallinut atorneqartussaq. Januaarip 19-ianni ataatsimiinnermi kikkut allat qanorlu amerlatigisut qaaqquneqarsimanersut pillugu aalisarnermut naalakkersuisumut apeqqutigaagut. Isumasioqatigiinneq pillugu piffissami qaninnermi nalunaaruteqassallutik naalakkersuisoqarfik akivoq. Taakkua aamma sumiiffimmi allami isumasioqatigiissitsiniarnersut aperigaluarpagut, apeqqulli akinngilaat. Aalisarneq sammiinnassavarput. Sinerissap qanittuani 2022-mut aalisagartassat Naalakkersuisunit saqqummiunneqaqqammerput. Saarullitassallu ukioq mannatut amerlassuseqassapput. Pisassiissutit Sisimiuni aalisartut qanoq isumaqarfigineraat paasiniarparput. Taakkuali aalisakkanut akigitinneqartartut eqqartorusunneruaat. Sinerissap qanittuani 2022-mi aalisagartassat Naalakkersuisuniit ippassaq saqqummiunneqarmata saarullittassat 21.000 tonsit pisassiissutigineqarput. Soorunami ukiut siuliit qiviassagaanni oqaatigerusunnarput pisassat appariartormata. Saarullinnik uumatitsivinnut tunioraasarneq Sisimiuni umiatsiaararsortunut nutaajuvoq. Aappaagumullu saarullittassiissutaasut ukioq mannatut 21.000 tonsiusut umiatsiaararsortut aalisaqataaffigaat. Massakkut aalisarigisut nutaat eqqunneqartoq eqqarsaatigalugu iluamik ataavartumik imaarsisarnerit ingerlagaluarpata amigartussaagaluarput. Ukiuni siuliini, tassa 2019-imi 2020-milu 30.000 tonsit tungaannut pisassiissutaasarsimagaluarput. Pisassiissutaasartullu ikiliartuinnartillugit saarulliit tunineqarneranni akigitinneqartartut angallataatillit umiatsiaararsortullu peqatigiiffianneersut appasippallaarnerarpaat. Maani Kalaallit Nunaanni, Kalaallit Nunaatalu avataatinngaanniit nikingatinneqartarnerit annertoorujussuupput. Soorlu Norgekkut, Islandikkut, Savalimmiut qiviaraanni nikingasorujussuupput taakkua akigitinneqartartut. Akigitinneqartartup appasinneranut coronap pissutaatinneqarneqartarnera umiatsiaararsortup tusartareersimavaa. Kisianni corona nalaani nunap avannarlermioqatigut eqqarsaatigissagaanni kiilumut 27 kroner, 28 kronillit tuninerit tappavani aalisartumut. Sooq maani 6 kroner 25-innaqassappat, sunaana tassani ajornartorsiuineq suna aaqqitassaq. Aalisakkanillu tunisassiortartut akinik pitsaanerulersitsisariaqartut umiatsiaararsortut siulittaasuat oqarpoq. Taakku tigooqqaasut arlaatigut iliuuseqarnissaat akinik pitsanngorsaanissaat pingaarutilerujussuugaluarpoq uagutsinnut, uagut aningaasat tiguneqartarput. Immaqa eqqarsaatigalugu imminut akilersinnaanngivisattumilluunniit aalisartarpugut uagut massakkut. Isumaqarpoq taakku akit appasippallaarneranni pissutigalugu aalisakkanik amerlanerujussuarnik pisaqarniarniartariaqartarneq. Tassami imminut akilersinniarlugu ingerlajuartariaqarpugut inulissarsiutigigatsigu. Imminut akilersinnaannginnera piinnarlugu nunamut qaqinissaq nakornaanneruvoq taanna. Ulloriap oqaatigaa arferit pingaartumik qipoqqaat aalisarnerminni akornutaasarnerat aningaasarsiorniarnerminnut sunniuteqartartut. Taakkua assorujussuaq aalisarniarnermi ajornartorsiutaasaramik, taamaammat isertitaqarniarneq imaannaanngittartorujussuuvoq, eqqugaasimagaanni taakkunani arfernik piniutit sequminneqarneri akisoorujussuugamik. Sinerissap qanittuani pisassiissutaasut saqqummiunneqarneranni aamma qalerallit, uiluiit nipisaallu aappaagu pisarineqarsinnaasut saqqummiunneqarput. Taakkulu Naalakkersuisut nittartagaanni takuneqarsinnaapput. KNI-mi pisortaanerusimasup Peter Grønvold Samuelsenip arnanut tallimanut kannguttaatsuliorsimasutut eqqartuunneqarnissaa februaarip aallartinnerani pissaaq. Qeqqata Eqqartuussisoqarfia taama nalunaaruteqarpoq. Eqqartuussinissaq decembarip aallaqqaataani aappaannilu pisussaagaluartoq kinguartinneqarpoq. Unnerluutigineqartup illersuisua unnerluussisussaatitaasorlu Nuup mittarfiata quasappallaarnera pissutaalluni Sisimiunut angutinngitsoormata. Mittarfiup quasappallaarnerata saniatigut Nuuk qamittooqattaarpoq. Qamittooqattaarneralu pissutaalluni eqqartuussineq videokkut ingerlanneqarsinnaasimanngilaq. KNI-mi pisortaasimasoq kannguttaatsuliorsimasutut politiinut unnerluutigineqartoq marsimi saqqummiunneqarpoq. Namminersorlutik Oqartussat suliffissuarnut gassinik misissuinissamut akuersissutinik nutaanik siullermeertumik akuersissuteqarpoq. Naalakkersuisut nittartakkaminni taama allapput. Tassani aatsitassarsiorluni misissueqqaarnissamut akuersissut aamma aatsitassarsiorluni misissuinissamut akuersissut pillugu tuluit ingerlatseqatigiiffiannit Skyfire Limitedimit qinnuteqaatit marluk Namminersorlutik Oqartussat akueraat. Skyfire gassinut erlinnartunut soorlu heliumimut hydrogenimullu Tunumi sumiiffinni akuersissuteqarfiusuni misissuinissamik anguniagaqarpoq. qinnuteqaatit asseqanngitsuupput, tassami Kalaallit Nunaanni suliffissuarnut gassinut aatsitassarsiorluni misissuinissamut akuersissummik siusinnerusukkut tunniussisoqarsimanngimmat, Naalakkersuisut allapput. Coronavirusimik tunillanneqarsimasut nutaat 20 ippassamiit nalunaarsorneqarsimapput. Nunatsinni nakorsaaneqarfimmiit taama nalunaaruteqarput. Sisimiuni coronamik decembarip aallartinnerani tunillanneqarsimasueruppoq. Maannali nutaat sisamat paasineqartut nalunaarutigineqarpoq. Nuummi tunillanneqarsimasut nutaat 14-it Nuullu nunaqarfiani Qeqertarsuatsiaani marlunngornermi misissuiartortoqareersorlu marluk coronamik tunillanneqarsimasut paasineqarput. Taamaalluni Avannaata Kommuniani 12, Kommune Qeqertalimmi 37, Qeqqata Kommuniani sisamat, Kommuneqarfik Sermersuumi 155, kiisalu Kommune Kujallermi ataaseq coronavirusimik tunillanneqarsimasutut nalunaarsorneqarsimapput. Qaqortumi arnaq 35-nik ukiulik kingullermik novembarip 22-ani takuneqartoq Berstad Isaksen periarfeeruteqqavoq. Paasissutissat politiit pissarsiarisimasaat arlaqaraluartut susoqarsimasinnaaneranut suli takussutissaqanngimmat politiit qanoq ingerlariaqqinnissaminnut utaqqimaarallarput. Paasissutissalli nutaanik takkuttoqariataarsinnaanera politiit suli neriuutigaat. Arnaq tammaaneqartoq pillugu susoqarsimasinnaanersoq politiit suli eqqoriaramminaatsippaat. Tassa ajoraluartumik ulloq manna tikillugu nassaarineqanngilaq, inittaa oqarsinnaanngilaq sumiinnersoq, uanga aamma ajoraluartumik naluarput. Berstad Isaksen novembarip 22-ani uani Qaqortumi Kommune Kujalliup allaffeqarfiata silataani takuneqarnermi kingorna periarfeerunneqarmat politiit qatserisartut Issittumilu sakkutooqarfimmeersut ikiorsiullugit ujaasinersuaqaraluarpoq. Tamatuma kingorna Qaqortumi nammineq kajumissutsiminnik ikiuukkusuttut aamma ujaaseqataagaluarput, takussutissaasinnaasumilli ataasinnguamilluunniit nassaartoqanngilaq. Susoqarsimasinnaaneranik politiit suli ulloq manna tikillugu pasitsaasaqannginnerarput. Tassa ajoraluartumik uanga oqarsinnaanngilanga susimaneranik, aamma oqaatigisinnaanngikkallarpara qanoq pisoqarsimanersoq aammalu soorunami oqarnittut aamma tassa tammarnikuuvoq. Taava taanna tammarnikuunerup tunngavigalugu misissuisoqarpoq, aammalu oqaatigisinnaanngilarput susoqarsimanersoq. Berstad Isaksenip tammaaneqarnera pillugu Qaqortumi innuttaasut arlaqartut saaffiginnissuteqartarsimagaluarput. Tassa inuppaaluit sianerfiginikuupput aamma Facebookikkut Sermitsiaq assigisaallu nalunaarutiginikuuarput sininngaanniit. Taava taakku tunngavigalugu soorunami aamma inuit atuakkatik tusakkatik paasigalugu tunngavigalugu aamma nalunaarutiginnittarput nammineq nalunngisaminnik apuussiffigisarpaatigut, soorunami taakku apuunneqartut aamma uagut misissortarpagut, taava misissugassagaanni ornitassaqaraangat ornittarlutik. Politiinullu saaffiginnissutigineqartut tamarmik Berstad Isaksenip susimasinnaaneranik takussutissiisimanngillat. Facebookikkullu tammaaneqartoq pillugu allaaserineqartarsimasut eqqortortaqanngitsut Qaqortumi politiit isumaqarput. Inuit kajumissaasarput piumaffigisinnaavarput taamatut eqqunngitsunik, nalunngikkunik eqqunngitsuusoq, taamatut siaruartereqqunagit. Pissutigalugu aamma Berstad ulloq manna tikillugu nassaarineqarnikuunngimmat aamma soorunami aamma ilaquttaqarpoq, nalunngisaneqarluni kammalaateqarluni aamma taakku soorunami aamma taakku eqqarsaatigisariaqaramik. Politiilli suli paasissutissanik pissarsiaqarusupput. Tassa soorunami nalunnginnittoqarpat inunnik takunnittoqarsimappat imaluunniit tusarsimagunik sumiinnersoq soorunami paasissutissat tamassi perusuppagut. Berstad Isaksen pillugu paasissutissaateqaruit nunatsinni politiit oqarasuaataat 70 14 48 sianerfigineqarsinnaavoq. Timersornerup silarsuaanit naggasiuteqassaagut. Tassami ulluni makkunani Sverigemi nunat avannarliit futsalimik unammiuaarput. Kalaallit nunanut allanut unammisartuutitta tassa uku peqataaffigisaannit. Arsaattartullu qanoq ingerlanersut unammeqqinnissaannullu tulliuttumut killiffik pillugit malinnaasunut paasiniaaffigaagut. Maani Sverigemi illoqarfimmi Karlskronami C More suleqatigalugu KNR TV-kkut nunanut allanut unammisartut unammineri toqqaannartumik aallakaatinneqarput. Oqaluttuusullu maani Nuummi KNR TV illorsuaniit malinnaatitsipput. Ukua Sverigeminngaanniit assut pissarsiagut pitsaangamik taamaattumik malinnaaqataalluarnartorujussuuvoq. Aamma uaguulluni iluaannarpoq maannakkut corona pititsisorujussuummat mianersorfissarpassuaqarmat angalaniarnerlu misissorteqattaarnerlu aqqusaarnagit maani Nuumminngaanniit taamatut aallakaatitsisinnaagatta qujanartorujussuuvoq. Nunanut allanut unammisartuusimasoq arsartartoq Lars Peter Broberg oqaluttooqataavoq. Kalaallillu unammisaat nunatsinneersunik arsaqatigiittarnissamik periarfissagissaarnerunerat maluginiarpaa. Maani nunatsinni uagut taanna ajornalaarami sungiusartuarsinnaaneq iligiittut taakkua kalaallit nunarput isorartugami aamma massakkut corona nalaani unammisaqattaarnissalluunniit periarfissaatinneqannginnamik naalakkersuisuninngaanniit taakkua malunnalaarput ippassaq aallartinniarneranni unamminermi siullermi. Katumasen. Aamma isertilluinnarpaa. Ippassarlu kalaallit Sverigemut 1-7-imik ajorsaraluartut ullumilu Norgemut naligiillutik 2-2-nerat nunanut allanut futsalimi unammisartut målimiittuinut sungiusaasup unamminerit ajunngitsumik nalilerpai. Isumanni uanga ajunngitsorujuuvoq taakku. Ingammik ullumi unamminitsinni isumaqatigiissutigut atorluarlugit arsaakkatta ippassaq aallartilluaraluarpugut kisianni målerfigitinnitsinni appaallaarnitsinni qaqiniarsarinerput taanna sivisunaalaaratsigu. Kalaallit unamminissaat tulliuttoq arfininngorpat pissaaq. Tassani kalaallit qallunaanut unammissapput, unamminissarlu ujaminnanniunnertut taasariaqartoq Noah Mølgaardip oqaatigaa. Kalaallit Danmarkip ajugaaffigisaqarnikuuaat. Taamaattumik ujaminnannissamut periarfissaq piviusoq massakkut pigineqarpoq. Qallunaat norskininngaanniit aamma suli appasinnerulaartumik inissisimapput. Taamaattumik aappaatigut immaqa qujanaannarpoq sakkortunerninngaanniit kalaallit uani Nordikkorpeqarnerani unammisaqattaarlutik aallartikkamik, svenskit sakkortunersaarpasipput, norskit tulliorpasillutik, taavalu kalaallit qallunaallu taakku aamma arfininngorpat naligiingaatsiassapput. Ujaminnanniunnertut immaqa taasariaqarpoq taanna arfininngorpat unamminissaat. Nunanullu allanut unammisartut sukataarniarput. Tassa sukataassuugut, isumaqatigiinnikuuvugut Italiani piniarsariniarluta aamma taanna anguniarparput, taamaammat sukataaqqissuugut ajugaaniarsaraluta aamma tassami taanna anguniassuarput ajugaanissaq. Arfininngorpat Kalaallit Nunaat Danmarkilu unamminissaat aallakaatitsillutik oqaluttuusunut unamminerup inernissaa eqqoriartipparput. Kalaallillu ajugaanissaat malinnaasut eqqoriarpaat. 4-2 kalaallinut. Uanga målimik ataasinnguamik kalaallit sisamaqarlutik ajugaatissuakka, qallunaat pingasoqartut. Pissangatitaaniarunarpugut. Ai, torrak. Tassa Peter Berthelsen. Peter Berthelsen torrassuaq. Marluunneqarluni. Arfininngorpat Kalaallit Nunaat Danmarkilu unamminerat toqqaannartumik KNR2-kkut nalunaaqutaq ataatsimut aallakaatinneqassaaq. Taamaalilluta nutaarsiassaatigut tamaanga naanialissavagut. Qanorooq naariarpat silassamik ilimasaarut takusinnaavat. Kingorna toqqaannartumik Illeq Maren Louise Poulsen Christensen aallakaatitsivimmiittoralugu arfineq-pingasunut isiginnaarsinnaavarsi. Nutaarsiassaatigut allat KNR.gl-imi malinnaaffigisinnaavatit, unnussiorluarisi.